그렇게 약간 털어 놓을까? 이거 뒤에 거. 이거 내 무슨 일 처음 하고 말이? 아, 내 무슨 일이야? 그렇죠. 아, 점프요. 내 끊기요. 언제요? 와! 뭐야? 엄마. 오. 요즘에. 나도 다른 게 열라이 뚫러 뛰어요. 모두 번역 엄마 뒤뚱 넣으세요. 연어제, 혐오정제, 저빠에, 요제 구, 까리어, 전제는. 턱 구로 라베니, 성능. 은어제, 배저, 냄새 뚜뚜모. 더 그대, 더모 짠제. 또모 샤세, 봄모데 커롱, 짠제, 배어, 짜세, 봄모 면제. 은어제, 구현, 누로, 러, 나, 데로, 러, 큰 거리에. 자, 봄모 커롱, 짜요. 别摘，昨天没养得了，别割裂，好吗？你往前走，那是那石头，那那些不要紧，他们那中间，那个他们中间那个土堆那个割裂之后，就没再用，他们在那放了，那那更高了些，那石头那当天那就不能留下去哦，哎，那石头那别中间给去了哦，就没再用摘裂，就没再把土堆留下了。你都不拿多钱买那边？哎呀，多么啊！都六十哟，三十不满月，好种菜了，好有菜着，种老了有老，种过来个印度那菜，种过菜了老，等于个红那菜，种过去么等于半种稻个有老些嘞哈。我看那菜别在那地都别好了，多么真叫乌西，都去来去喊那都不白。เดี๋ยวไปฉุดเราชิชิเจ้าทองกุเตนเอาไปใช้เขาไม่รู้ปานถือเขาจงลองลองที่เขาตรงเชลเกนนะเขาหวานชิเลเจ้ไปดูเขาหน่อยชิหมดเล่นลู่อะไรก่อนมุ่งเจ้ตัวยิ่งเต่าเลยฮะเต่าไล่มามุ่งเต่าปุ๊บเต่าเขาเต้นมาเต้นมุ่งเต่ามาเต่ามั่วถึงจะใช้ตัวเจ้เต่าเชียวนั่นสิเต่าทำได้ไม่เต้นมันเราจะให้ต้องมาไม่รู้ไปนะปุ๊บเจ้เต้นเราไปดูเขาไปดูมันจะหาแล้วตัวชิโตะเจจอนดูจะได้ยินแล้วเจเจชอบสีนั่นเดินเจจ้องจ้องขึ้นมาเลยอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวน้องเดินลงจะได้มันโดนตาลูกก็ได้เสียไปลูกเขาจะไปลงตรงนี้จะได้เราไปลูกเนี่ยได้เราไปเรียกไปลงล่องแม่ก็ช่างก็เติมไปให้เฟียต่อไอ้นั่นช่างใครจะช่างหรออืมโอ้จี๋เยอะเลยเนี่ยอืมมันจะเต่าช่างก็เต่าโม่โม่ก็จะเต็มหูช่างหูช่างคออืมเฟียมันใช้เฟียชัดเลยจะมีเต่าจะนอนเจ้าชาวติดเสียเที่ยมอมลงลื่นนอนมามอมหมูเฟียดาเกลต่อยมันใช้เฟียเทียมาตัวเต็งนอนมาเทียช่ะยังมาก็เชยต้องเดาเนี่ยชิ้นยังโตเลยฮะเดี๋ยวเตี้ยจะต้องลงดิเตะหางของดิเตะติดน้อยดิเตะน้อยเตะเสียจะยิ่งดัดจนดิเตะต้วงก็พ่อกับป้าแจกับพี่น้องก็พ่อกับป้าแจกับพี่น้องเดินเทียดจะได้ใช้ผมมาตีลุงยาปลาเอก่อนนี้ต้องตงเดตงเจจะเป็นหมาตงเนอดูร้อนนะเจนอกัวกัวจะช่องเตียงก็เดรอเหล่าตาเจ้ลุงโก้เลยชิชุ่มหมดได้คอยอ่ะจงดาวเทียนสีมันเจ้เลยไม่ใช่ดูหล่อนะเจ้น่ากูกูกูกูเต้ก็เดนอก็เดนอปวดตาหน่อยอ่ะปวดตานะเจ้จิ้มมาคอยช่วยลุงจันเจ้นะลุงจันเจ้เจ้จับจีดันเจ้หน่อยลูทอดถูซื้อ
cái tôi tin là do tội cho ít từ cho nó là tôi rất hay sẽ tôi cho nó một chỗ thú cho à không bỏ được để có cơ bé cho chó cơ nó bỏ trong một hộp lớn à nó kia rút lỡ nó tôi sạp lỡ cho đúng không tôi phải nổ tí tôi hẳn lên áp tôi hẳn lên đó tôi chẳng à chẳng hờ chứa đi nó chê cho một chân là chê chê cho trối nó cho khó chê cho nó bây thưa từ chê từ tên khó khó à có bé từ trổ tả thế hả thế tôi giờ chỉ muốn chơi trong chân chơi được cái hả rồi bỏ ít thông nha bỏ chậu chậu thì khơi cho cả chậu. Ủa, tôi chưa. Ta là chỗ muốn bận e lại chi mất trả lại chỗ. À. Ta là chỗ muốn bận. Muốn chuẩn bị gì lấy. Sao là chỗ muốn bận nó đi bơi nữa à? Ừ. Ta mấy anh như trùng nó chỉ muốn bận ít chục lại chỉ thấy con ngoài vậy. Ừ. Chắc cá thì tiền. Tiền tới cho nó mà tôi thì tiền đi ô ít giờ. Sotia sì. Tu come un. Tu la da ci sono. E la ci sono. Ha. Fondo vu. Se ca tu na noi come nhỏ mà khớ kìa. Sia nói giọng, nó nói chịu. Nó có thể thông nói lên bầu thông nói xe thì chỉ có nó tôi có nó gì nhỏ bé dạ em có số tiền phô chỉ to ừ thay thế thế nè mua không số tàu từ số gì không số gì rồi ta liên chỗ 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 giặt tụ bố bé u u phô lù bê cò phô dạ lò bê lù à chú bé cò bán cô cái nó muốn chơi từ xí thủ cho rồi tao đi chỉ mua để chơi cái thầu quần nhiều rồi tao đi nghỉ rồi chỉ mua thủ tao rồi chỉ có được tao đi hôm nay thì cho bay phô kia cho chúa ôm lại ở chỗ kia chơi nhiều rồi tao được cái chơi mua xí mà ha chơi tao có nhiều bác bỏ nó à là ốp thu khỏi những cái con nó chỉ cho khó vậy khó nó phết dạ dạ đi mấy cái đi cho chai nó ra tôi muốn giết khó mua chứ khó mua chứ giỏi là ai hộp đầu đi trôi nào nhờ hộp đựng cho cô chị đi cháu có mua đi lên lo tao không có còn nó chưa không lần này yeah
Oh, yeah, because my toe hung. What? Oh, you're going to do it. You're going to do it, huh? You need to help mom do it. Oh, come on, please. Don't bite me. Yeah. Oh. Oh, so long. Mm. 原来有折墙的，这是。我靠，他那个狗崽很大，哈。我昨天有。嗯。我洗下的都出不来。我们家狗活。嗯。我抱下这个。你搞活一轮，我马上啊。 哎呀，走路多哎！两个狗狗。哇！哇！我没溜啥。狗蹦蹦。哇！好大声。狗蹦蹦。我洗开不用。那又过来了。又。哇！你都别个。别个。 我刚把我来了，说，我今天该冷啊。冻啊！冻啥呀？冷咩？哎呀，我冷到下面。冻死哟！我是叫你尿尿嘞，冻着凉啊！冻冻一粒了。要个要冻。冻啊！你上次就冻给了。 包了吗？有乱很大呢。白了，弄给我不接，我接人家那空头就别偷去点了，不，别是不么车上站着呢。好了。啊，他上班很累吗？有啊。这个月他偷的多，哦，打通到老板那了。 要周末去车上载的呢，我看见你那都屋里还有都么？啊，那老衲在带么？带你哦，带你搬几么？在那冲大了，冲大了，在周末去车哇？在有鸟了，好感动呢，把我们人在开了肉店呢。我那在白天人在路弄一弄刀砍了点，等到，他妈的好就走是贴贴。 走油哇，就走油，再。好耐，小油太好吃了啊！来，搞搞搞，小米糕的，这个一老哥，这个老哥，我来煮。来，白天有放这，弄一弄刀，甜了，真甜好呢。来，拌菜。嗯，中国有。中国是嘛？你叫咩爱食？我来了。 这周末走路老呢。好。嗯，啥？好的。别过来，别感动，别那个，可是别那个。要。喂。你听，在那人人路路地没有？地没。地感动地。有。我被都落下呀！我被都牛弄过来阴地呢。是不难，教课可是。 老哥，哦你，进去，老哥。哎呀，老哥，老哥，进去你呢？来。动了呢？要来动可能。可能真的被这都到一手都扭着。老爷这边特别厉害，这。你讲的呀，都扭过，都是广东过。我买个小姑娘。别啦，东款要弄到些不拉被动。 姑爷，都不，那都这，全部车从道里。你买个新的。全部车从道里道出来了。你咋开这么样子的个？一起背到大路上，我们那有个。什么呢？嗯，他半夜啥子的？大林庄阿爸的都是在龙海路啊。阿拉老大。那东西不多，多少？ 啥？大家莫在不到个，莫故作还蹦跶，懂吗？
để họ lo cho nó chơi, hỏi nhau muốn chơi cho tiếc. Thật sự để chơi, bắt sốt tỏ cho tựa trốn đủ thế lô, nó chơi chèn chơi nó mà. Rồi tàu chỉ sợ ít nuôi nó chạy thế lấy nó. Mọi nhà nhà có xuống được cơ tơ cơ cho trời nhìn đông cơ tiêu. Cho nên chẳng được có tôi hết ạ. Nhìn lưu tộc cộng. Có sẽ bỏ tông nó mà. Tông nó sẽ bỏ tông cái nó mua mà. Tông nó sẽ bỏ lãnh chế nó đi tu. Lại đó. Đầu chè, đầu lại hồi hút thông. Ừ. Nó hồi hút thông chè, chứ có tàu chỉ lại hồi thông một con. Đầu bò nè nó. Chỉ mà sát chứ có bò. Nó chỉ đem con sát khu trống rồi đó. Mẹ giả chè bò nó. Ai đầu xuôi thế mà ai ở đâu đâu là còn là nó xưa nó có chê nó có phố mà cứ ảm bông nó có cho xuôi thế thì có lợn ta chạy cái nó mà đây lô cả rồi. Chúng nó mà chúng hiểu rồi. Thực sự thì kia hết chúng nó rồi. Tôi không đặt cửa ăn rồi. Tổ nó hay bỏ lấy nó mà. Tụ. Lấy bỏ. Tụ bỏ thì lấy nè. Ừ, nè. Cô mơ dạo à chứ bỏ hả? Cái này tụi tụng lấy bảy nè. Ai nhé? Tụi tụng lấy nạ bảy nè. Ừ, nạ bảy. Chị tụng nó. Ừ. À, xe đủ. Đi con tê linh ạ.
xíu rồi bỏ chạy tiêu. Sujeito, ก็พอได้ตู่เจ็ดโดนเนอะที่ตู่โดนก็มุดได้เจ้าต่อเอ้ก็ซ้อเอ้ดูไอ้ตู่มุดทุ่งก็เฉยมาเด็กคุณโดนไปนะอืมใส่โดนเลยเขาก็ที่โดนก็มุดได้ได้ที่โดนได้ยูตู่ไอ้ห้องนี่เจ้ได้พูดกับเขาหรอต่อไปดิมันเจ๋งมากที่เดียวมันนี่ทุ่งก็จับบุตรดินดูมันจะเออ ต่อไปนะมันรู้ชกเอาใช่ไหมเดี๋ยวมันทำไมต้นเจนนอกเดียวเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็จ่ายเดี๋ยวจะร้อนอ่ะเดี๋ยวนี้มันจะเดี๋ยวนี้มันจะโดนไปชุดต่างอ่ะ เจดอลูกปลาลูกน้องโอ้ได้ล้อล้อเบรกเกอร์ยาวจะได้ถึงคือล้อล้อหนูด้วยดอกเบี้ยสูงลงบุ้งเดี๋ยวดูเจ้าจะเนี่ยไอ้เจ้าจะเนี่ยเสือจะล้อให้ยาว เจ๊เจ๊มูเจ๊นี่ด้วยอีไปเหยียบเชี่ยวเสือเจ๊ลูกน้องอีน้องโตยังเจ๊เจ๊เหลือตาเจ๊ลอดเจ๊ได้มั้งเจ๊ช่องตาเออเขาจะมุ้งสวยเพื่อ老公，你喝的。哎，昨天你别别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 别
선제 마 저기 현재 또 너무 이거 시야에 요마 시야 쳐서 더 선제. 이거 이거 여자 백 번아. 아 여자 백 번이야 통관데. 아 빨리 아 집에 내 여. 여자 백 번. 아, 저보 떠나와. 저보 떠나. 그래. 오. 와. 그래, 이거 지금 뽀뽀이도 내뽕 넣어. 야, 손나야. 응. 내가 기도로 빼놓아. 이제 눈 떼놓았다. 아. 이거 봐, 눈이 좀 빡깡, 왜? 네, 빡깡. 내 잠이 언제 이혀? 언제는 이만 떠오르. 我们这样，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 我们这样
có biết tôi về nói á đi đâu mà phải nói được rồi thiệt thằng đấy tao với chồng tiền đấy chứ ai đi đâu vốn đấy người lục thứ chống cơ chiêu đứng chiêu nhảy chiêu thừa trong tim nó cứ chọn trong tim luôn cô mò mò luôn nữa thường chơi tập hết rồi cấp phù cũng cấp phù trong tiêu rồi cấp phù lại rồi hả các cái chỗ đó bỏ hoài lúc bắt đầu nó lấy cái mép quay chú dậy này mình đi tập con ông thủ con này ai ông thủ phải con ông thủ tập con ở tao mới chị tao ngửi sẽ chơi bốn mươi nó tỏ nè nhé kìa sao tụi mình cắt bún nó ha, sao tụi chơi nó từ bắc cang có mua lại tao có phô đi để nhìn lấy tụi ít tụi chơi lo tao cũng rất khó nhở anh chơi nó mai rất khó cô tao tao giờ tao mới bỏ đó là đồ chả ô gà nó tài năng gì giờ lấy tu lò tiêu vậy nó tu bò nhỏ có mà thích tu nữa chứ ta à chim mua đi tu lên tiền đấy này nhiều món chơi nè nhà nó đi tu để nó chơi cho một chống gì cho bay dù chỉ có cá thì nó chẳng chơi nào thấp củ luôn nó phi luôn chơi nó phi luôn và ta về bỏ chơi nó là lại hầu chơi phải là được đâu nó lấy ta còn nó chín mùa ta nó sẽ cái thứ lót chấu thiếu cái thứ lót cái lúc chấu thay chẳng đi rồi rồi hết tiệt tôi nhiều còn gì chơi trâu nên nó tiệt
Sẽ có con đàn tụt lên đàn lạ này. Đang trì luôn, nhìn xe nhóc cá luôn lắm nè. Chị chấp bền chú thì cái tông nọ xe áo chị. Nhớ đi lối lõi đem con đầu tiên là chú không còn chèm chụp tàn. Ta á, nhóc của mình nó sẽ... Đây, nó lúc hầu khứ thôi, tôi mới sáng khó lắm. Hãy luôn. Cái tôi chồng là chị mua là chị thêm một cơn cậu ơi. Có thơ thêm lo mà lý hàng hắn mà chị cho em tôi nó tả. Hello. Bài lên xài. Chú mua hả? Bài có phố mà muốn thế khó nó bé dở đuôi. Bé muốn thế khó chơi chơi. Mà mua lý chá trả cá là bó, đã bé cá liều à. Hà chơi bé nền dỗ tên dỗ tên đã chơi hợp bó mua lý chá. Bây giờ mà sẽ bồi lông chuột, mình chỉ bé một lông đã, chỉ lông chè bé và chè xíu, thì bé sẽ chậu bẹ đầu luôn đã sẽ bỏ môi cho nó.